Everybody uh, it's Giacomo speaking uh, thanks uh, for watching uh, this uh, quick video on euro to US dollar pair uh, it is one of the most traded pair in the uh, forex market and in front of us there is 4 hour candlestick chart showing the price movement uh, first of all uh, so you shall just please bear in mind that uh, it's good idea to read a lot about uh, a lot of news about Forex in particular these uh, pair uh, and try always try to combine both technical and fundamental analysis or hopefully both of them are on the same page once we got the confidence that both fundamental and technical analysis are on the same page the idea is to go uh, and just to go long or short based on our uh, information uh, that we have gathered uh, regarding uh, in the fundamental field and the technical field so now we are gonna to we're going be focused mainly on the mm, technical analysis and this is my technical analysis interpretation where with blue line I've already drawn uh, the major trend and uh, it uh, this is 4 hour candlestick it applies also 1 hour candlestick or 2 hours candlestick this is just to give you an overview uh, an, over, an overview of this stock and it has been as we can see it has been performed very well with as uh, following this bullish trend since last June. Uh, so it started going up, and this is one, this is uh, the, uh, this is the, let's say, this is a new trend uh, the prices were moving sideways bearish condition first and then a little bit sideways and then uh, the, it was a breakout uh, two times of this bearish trend line and giving of course breakout of bearish this red bearish trend line giving uh, sig signal of strength to this market and in fact and we are uh, the uh, we as, as, in fact as we can see uh, we got that this uh, this uh, new this trend uptrend bullish trend Just started actually in March. In March, yes. Uh, this is, a, a, you know, this is a, a new trend line because this is a first trend line. Of course, trend lines uh, can be made of different uh, trend lines having different slopes. and this one is the last one the last trend line last slope that I, I was able to find and uh, hopefully what is going to happen next based mainly on technical analysis is that uh, the prices will keep going upward and that is to go long as per technical analysis to not go short even for a short term investment because the trend is a bullish trend and the idea is always to invest into the trend direction so that is just wait for this uh, uh, price retracement before going long uh, so When this price uh, retracement uh, can end, uh, I think, uh, in my end, uh, this 1.20 US dollar is gonna work as support level, and uh, mm, and once this one is gonna work as support level, if this 1.20 US dollar support level will not be broken, the idea is to go long, assuming that this one worked very well as support level, or if this support level will be broken, it means that the, pri the price... This pair will uh the price of this pair will keep going down uh, to test again uh, this trend line. So it can go down up, assume almost 1.18, 1.18, 1.19 US dollar before going up again. So in conclusion, the idea is to go long as per bullish trend, as per major trend, uh, target price 1.25, just wait the end of this price retracement before going long. Uh thanks. bye